drama tari Dolanan dengan judul Canda Canda Tiing. Kokoh akarmu, menjulang tinggi tubuhmu, hingga setinggi yang kau mau. Kau tundukkan kembali dirimu. Bambu memberi banyak imaji, memberi banyak motivasi, menumbuhkan banyak ruang kreativitas. Riuh canda, sorakan, dan nyanyian kegembiraan. Dari kumpulan jiwa-jiwa kecil itu, bagai batangmu yang berpalu dan suara daunmu yang tertiup angin. Bermain, bernyanyi, dan bergembira denganmu. Menjadi transportasi antara alam dan rasa, menuju bertumbuh dan menjulang jiwa-jiwa unggul. Sebagai penasehat dan pelindung, Bupati Tabanan, Bapak Doktor I Komang Gede Sanjaya, SE, MM, penanggung jawab, Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Tabanan, Koordinator Perbekel Desa Delod Peken, Bapak I Gede Komang Restan Wisnawa, Penata Karawitan, I Gusti Nengah Hari Mahardika, SSN, MSN, Pembina Karawitan, Tim Pengajar Desa Delod Peken, Penata Tari, I Putu Peri Prayatna, SSN, Pembina Tari, Luh Kade Febria Satyani, SH, dan Luh Gede Ayu Sriwidari, SPD. Baik hadirin, bagaimanakah cerita selanjutnya? Mari saksikan bersama persembahan pamungkas drama tari Dolanan, Canda Canda Tiing, persembahan dari Sekaa Gong Kebyar Anak-anak Duta Kabupaten Tabanan. Selamat menyaksikan. Stop, wéh, wéh. Wéh, stop, wéh. Wéh, celeng. Stop. Ngoyong diam, mati istirahat. Kona, kona nah. Ah, oh, oh. Jaminya kayu dengan mana? Nyak mau pada cara buat sampun dadong. Jangan jumah. Wah, semeton! Yan ngoné gedé rono, anu, yan gedé, jak, jak. Maya jak dalehnya. Ih, cai, berapa? Wah, berapa? Cari jam berapa? Wah, sebentar. Wah, jadi ngalih. Cocok sajan, kan? Persis cara boneka méong ada di muka kasét tuh. Anéh. Kiut, kiut, kiut. Wah, kita cara. Wah, yang ini setengah lurus. Iya, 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 iya. Wah, cak, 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 ya. Wéh, sakenane buka dia. Yang kene mulih di bal-bal né. Bal, bal, bal. Tulung, tulung, tulung. Woi, naik keren tuh, deh. Tuh, tolak sia. Pingsan. Masa pingsan? Nah, coba yang tidak, Rana. Iya. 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 Tuh kan, bangun ya. Pada pisan kalu né dana. Manengken carane jani. Nah, cang lah jurus. Apa jurusne? Nah, ngoyong ditu, doleh jurus cang. Wah. Woi, ada member BTS. Cang BTS, cang BTS, cang BTS. Pada pasti ngulung-ngulung cang ya. Cang semangat aja, nah pasti ngulung-ngulung cang ya. Apa? Né ngulung-ngulung. Kok cang né ngulung-ngulung? Mesti pura-pura pingsan, kan? Wéh, yén awak kalau aja, sing dadi daya. Pokoknya cang sing trima. Awak bakalan gandong cang jani, gandong cang jani. Nah, petang botol kan cenik kan tomang lah. Ban saja sakit kepegangnya, enak. Ah, jangan, jangan. Né bagian, né bagian, sing pada bagian. Sing. Pantes bebat, tonton dateng gedé. Ternyata tronton gedé tronton. Bawa ke tronton. Wéh, beli mai malu coba baris dua. Coba deh kelengan batis. Kenein lima. Selepang layah. Hai. Tuh kan, cocok kapelan cara patung raksasa di muka pura dalem. Wah, kena wah. Kéné bagus cang ora nang bedogol. Apa bagus? Awakné gedé, sirahné gedé, idungné cenik, percis cara bedogol mapayas. Awak yén awak udang yang cenik, tolih jauh udang yang né. Nu masa pertumbuhan, percaya sing? Sing. Udang yang to bisa dadi kulih, tolih gén cang nah. Wah, kena wah lambang masan padang. Tolih ja udeng yané, wana barak. Maciri khas anak Tabanan to, wanén-wanén. Pada bocah cang, biarpun sing bisa ngigel, né penting tampil di setar. Ini lah maju ngomong ke main game. Nah, kebenaran awak bungkar dini main game. Lan munyi kasar-kasar, kangin kau dadi sedak itu nah. Orahang cang jak aji nyet. Siap. Awak adanya mengaku kan awak. Opak kan awak. Bang pelajaran malu. Wah, anak kéné kéné, kaé jangan pamit. Ah, di apa tuh kaé yang ini? Nah, bah, solo bandel awak. Bisa, nyén ngajahin. Tuh, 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 tuh. Ané di muka deh, nyén adané Pak Komang Sanjaya. Tawang, tawang. Cang lah, Bapak. Pak Bupati maksudnya nomor satu di Tabanan menyalahi. Bang Bapak Bupati, kenal jawab. Jangan main awak gitu. Nah, di ngapakan kaé jani nah. Nah, bébék merah jalané péngkang cakep. Woi, Tabanan nih, Bos. Becik kéto nah orang. Oh, kéto. Ah, tumunin. Bébék merah jalané péngkang becik. Artiné bébék busun. Masih kéto sepatutné, nama patut dan bisi ati. Nah, bébék jalané kang becik. Artiné jangan marah-marah. Tuh, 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 tuh. Aduh, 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 puyung. Nah, cang tadi milu. Tadi. Nah, biasa lagi nih kalau udah milu, milu apa? Milu nyelak-nyelak. Ih, nah, bisa lagi. Tuh, yén nyelak-nyelak juga, sing nyelak-nyelak nih. Tambah. Ih, awak cenik kéto jorok, nah. Balik, balik. Harus masih berbaur, bersosialisasi. Mamunyi sing dadi kangin kauh omongané jorok-jorok kéto. Nah, étika adané. Mengerti? Mengerti. Nah, lamun kéto, jani lan maplalian. Maplalian apa to? Maplalianan tajak. Héi, panan apa? Oh, nah. Lénan cara-cara iki, panan modern, wah kerén. Permainané modern nak dadi, tapi dong sapangané tradisional. Mat bisa jua matajak. Héi, tajak, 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 tajak. Wah, ini. Nah, jani kau pesuayang, awas kau sing bisa nyenak. Seken ya bisa. Seken. Nah, coba nah. Balik, balik, balik. Soalnya nyenekai. Nah. Kondén ngalih pacet, kondén ngalih legu. Ngiang, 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 ngiang. Kaplak. Wah, sana. Bener lagu. Apa tuh? Kau marah legu. Kondén ulung di pangkung né. Bén sing ngemodiané kéweh. Né mapadan pangan, manyusahkan. Pangan, nak miskin. Wéh, kenyang jana wah. Cara Paman Patih di Nyamangkon tuh. Ané, ya, enggak, deh. Masa Mana kai? Pokokné kai kal ngambel. Kai kal ngambel. Wéh, dadi sing ngomong kéto. Lok ati nawang. Tok, tolih ja tiing. Idupé maling sehat. Saling gosok, saling kisi ajak timpal. Patuh cara iraga, sing bisa idup padidian, makana orahanga makhluk sosial. Ada buin, tiing to nak liu ada jenisné. Ada tiing ampel, tiing gading, ada masih tiing betul. Wéh, ngawang ganda betul. Kéné seksi padidian orahanga betul. Arah, sotai ganda dadua né. Yan tiing idup ajak liu. Dah, lagu kajak, ajak padidi-padidi. Ci guanané nyidang mana jauhnya. Sing kéto maksud cang. Ai, ulah nama tajeg to ajak padidi-padidi. Walah, sabareng-bareng jak timpal. Yén awan berarti ini sabareng-bareng jak timpal, ada masih. Barang padané. Adané jajan. Éngkén carané main? Nah, jani yang orang timpal-timpal nah. Wah, timpal-timpal, setuju saya beneran cak-cak. Setuju. Nah, jani ini kelih-kelih. Mata coba nih, jani-jani. Dapat ini. Mana jalan kopi? Mana saya? Kalau mau dapat. Sebenarnya mau bersih, nah. Bersih ini, ada ini, ada mana jalan? Nah, suba nyampat, kutang jadi dua. Jalan kutang, lalu jalan. Mari, mari, mari. Bapak cak-cak, ya. Yo. Oh, magending. kerajinan. Apa nah bisa dadi jukut? Jan saja, no. Né, kada dalan itu, Mang. Bapa nak kesang sedok, awas ngidih jukut abang yang nah. Eh, ngidih sing nak yang pengolah empung. Awas nah. Salah satu contoh étika iraga menghormati ciptaan Tuhan. Yén étika iraga sebagai mara ngidang omongan, bén puber. Mara ngidang orahan. Jayaning Singasana yang aman umum padani. Ngerti. Aduh, buin, tugas zaman perang, leluhur iraga berperang kok dia masih. Dia ané muncakna lanying, tak? Adana bambu runcing. Makane iraga, nah, menghormati leluhur. Kan caranya tuh dengan cara berdoa. Berarti mau bakti di tegalane. Sing kéto, maka sebenarnya di sekolah pas upacara. Sajan awakne sing kan milu upacara. Ah, enteng carane tuh. Dengan cara mengheningkan cipta. Nah, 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 nah. Kai mimpi mengheningkan cipta. Mana paling pal? Ingat jadi kai. Nah. Kepala sang saka merah putih. Wih, gitu sih. Maneken. Kepada para leluhur. Nah, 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 nah. Jumunin. Kepada para leluhur. Mengheningkan cipta. Mulai. Selesai. Tuh kan bisa. Kae, woi, dijong timpal-timpal kae ya. Woi, léak cigong. Kalau kae. Iya, tiang makuta. Nang dadiang sang baju mah. Oh, masih lekatan tiang no. Léak kebo. Oh. Oh. Cepat sadang tiang no. Dijong timpal-timpal.